How are you liking the Icelandic experience? We're not liking it, we're loving it. Really? Yes. Have you met any elves? Maybe. It's a possible. Not yet. You can't say no. There are real elves. Yeah, Not yet, I'd say. We are selling like trips to an elf. We have like an elf cave outside Reykjavik. It's about like 30 kilometers. And it's like only 50,000. And we get you there and you get to meet elves. Mushrooms or? Would you be interested? No, I'm just fucking with you guys. Like, yeah, that sounds kind of good. How much is the gram? We have a lot of mushrooms here. En hvaða lög á ég að spila fyrir útlendingana? Hvaða lög ætti Helgi Valur að spila fyrir útlendingana? Hvaða lög á ég að spila fyrir útlendingana? Nú þetta þátturinn Gaurinn með Gítarinn, með Helga Val. Og ljóðskáldinu Braga Pál sem vinurinn, besti vinurinn. Vinurinn sem kemur og segir þér Besti vinurinn hluti. sem segir mér hvað ég að gera. Sem kemur með ráðleggingar. Hvaða lög ættir að spila fyrir útlendingana sem að þú ert að fara að spila fyrir í þessum þætti? Já. Hvaða skilaboðum langar til að koma á framfæri? Ég vil bara fá það til að elska mig. Elska þig? Já. Okay. Og fá það til að elska íslensku þjóðina. Já. Á ég ekki bara að spila lög eftir Helga Val? Jú, minnst að það er best. Ég elska þig ennþá. Ég elska þig ennþá. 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 Já. Þá hvað? What then? It was not so very much we understand. No. It was very good. Yes, You very did. good. I think you're very clever on the guitar. Oh, thank you. Eyjafjallajökull. It's easy to pronounce. Þetta er gott grín. Við kunnum að grínast hérna á Íslandi. Þetta er grín. Ef að þú myndir koma hérna og þú vissir ekki neitt, þú væri kannski frá New York bara, elst uppi, svona vel menntaður, með góðan húmor. Heldur þú kemur ekki bara labbar hérna inn og segir eitthvað hérna The Icelandic killer sheep. Eða Iceland. Been there. Heldur þú myndir ekki halda bara að Íslendingar væri fyndnasta þjóð bara í heimi? Jó, ég myndi náttúrulega lamast hérna úr hlátri, sko. Og bara byrja að froðufella og bara gubba hérna yfir allt og bara liggja hérna í gólfinu froðufellandi og gubbandi bara í hláturskramp og svo myndi ég kaupa alla póluna og fara með það til New York aftur og aldrei gangi í öðru heldur en þessum dásamlegu, ótrúlega fyndnu bólum sem ég keypti í þessari frábæru túristabúð hérna á Íslandi. Ég sagði þarna, the puffin made me do it. Já. Þá er þetta bara, þú getur ímyndað þér barn, þú veist, þú klæðir 3 til 4 ára barn, þú ert kannski 3 ára barn, klæðir í þetta, svo sér einhver þetta barn og það stendur bara, lundinn lét mig gera það. Barnið kannski að hlaupa, búið að skýta á sig og skýta í buxurnar og þá segir það, lundinn lét mig skýta í buxurnar. Já. Hvernig finnst þér að vera útlendingur? Ég er ekki útlendingur hér. How is it being in Iceland? Very fantastic. I love here. You love it? Yeah, I think people here living a leisure life. Yeah. Yeah. This is an English guy. Life. He's playing a guitar. Do you want him to play any song? I can't. Is there any song you want to... What kind of music do you like? Wonderwall. Hey, can you play Wonderwall for these girls? Wonderwall, yeah, I can do that. Okay. You'll sing it? Yeah. No, the whole thing. It'll be low though. Hey, I'm gonna teach it to you. This is like... You're gonna play? Oh, there he is. See? Then you can... Okay, play. Yeah. Yes, sir. So it's like this. It's not like a real D, but... You're taking that.
normally play down that low. Today was gonna be the day, but they never do it back to you. By now you should have somehow realized what you're gonna do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Hvernig fer ég að því að bonda við útlendinga? Hvað á ég að gera? Bara þakka þeim fyrir að koma hérna, sko. Segja bara takk fyrir að koma hérna. Please, ekki fara. Við sökkum svo mikinn dykk. Ekki fara frá okkur. Hæ, á flug, panta heim næsta maður. Ekki fara. Já. Ég skal bara búa hjá mér. Please. Bara komdu hérna og ég skal bara redda þér og þú verður að taka við, sko. Já. Hvað veist stjórnmál? Ég veit ekki, I don't know much about politics. Please, nefnum við bara að vera forsætisráðurinn okkar. Þegar forsætisráðurinn okkar Þetta er svona hljóman eins og einhverju Suðurríkjunum í Bandaríkjunum. Ég veit ekki alveg hvort ég vil fá hann sem forsætisráðherra. Nei, ok, en bara segjum bara einhvern Asjúbú, einhverja sæta asíska Ég er alveg til í það. Alveg til í það. Suður-kóríska. Ekki það. No woman, no cry. Where are you from, girls? Spain. And all the girls from Spain? No woman, no cry. A Lord, a Lord, a Lord, a Lord, eh? No woman, no cry. Say no woman, no woman, no cry. No woman, no cry. What kind of music do you like? Grunge, hip-hop, classical, funk. Okay. Do you want to hear some hip-hop song? Yeah. Can I play for you? What kind of hip-hop do you like? East Coast, West Coast? What kind of hip-hop? Bob Marley. I like Bob Marley? Yeah, Okay. Bob Marley. That's better. One love. What is it? One love. One love. Okay. Thank you. One love, one life. Let's get together and feel alright. One love, all I got is one love, one life. Let's get together and feel alright. Let's give praise to the Lord and they will be alright. Do you mind if I film that too? Yeah. Yeah. Film it. I'm making a short movie. Okay, nice. He was a buffalo soldier, dreadlock rasta, fighting all the rivals, fighting for survival. Stolen from Africa, brought to America. He was a buffalo soldier in the heart of America. If you know your history, then you would know where I'm coming from. And you wouldn't have to ask me, who the hell do you think you are? He was a buffalo soldier, dreadlock rasta, fighting all the rivals, fighting for survival. Everybody! Why, sing it! Why, was a buffalo soldier trotting through the lane. Says he was moved far away. He was a buffalo soldier, a dreadlock rasta. Could you be loved and be loved? Could you be loved? Yeah, yeah, oh yeah, and be loved. Don't let them fool you. Oh no. Or even try to school you.
taking it there, man. Oh, pirates chase the rabbi, so light to the merchant ships. Minutes after day began, from the bottomless pit, but my hand was made strong from the hand of the Almighty. Be forward in this generation, triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the past. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Whoa. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever heard, redemption song. These songs of freedom. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Sing with us. Whoa. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever redemption song. These songs of freedom, redemption song. Curtis Mayfield segir á plötu sinni Superfly: Ég trúi því að fólk sé eins allstaðar. Við erum með sömu drauma, grátum svo mörgum tárum í ótal ár. En öll erum við einhvers staðar útlendingar fyrir hvorum öðrum. There comes a time when we heed a certain call, and the world must come together as one. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children. We are the ones to make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a brighter day, just you and me. Og hættið að kaupa þessa helvítis lunda. I care about you.